Garde kasho. Yes, sir. Ya kanano. Yes, sir. Raba wa mugabo bavuga ko yoba yaranyuruje umugore. Ndamuhamagara. Hanyuma umuhe bavugane, mugabo ukurikiranire hagufi. Yes, sir. Nagaraga munini. Dani. Yo, Daniel, Ndakwaza gatoya. Ndamuhamagara. uko niko usigaye umeze. Numva kurakuka ukakura kurukana. Muganire umwanya iminota 5. Ukusa mwene wacu. Eka Daniel, nukuri narije kukuraba. Reka je nta si umwana arwaye, nanje kuraba uko umerewe n'ubuzima ubayemo. Na jewe nana ngaha muri polisi ninza kubaca ibyo wabaho bigeze. Buri munsi nirirwa yoba byakunda imba ndara no ngaha muhira naho nukuri simerewe neza nguma nibaza wewe yumvira wewe. Muhungu nyarutsa cagagura cagagura. Nyarutsa nyarutsa. Ah, tugira ku mwanya. Komanda, Sawa. ku isi nta kibera ubusa. Ibintu byose bibaho, Imana ibizi ko bizoba. Ikintu nishimira no mu mutima wanje nuko nzi ko Imana yo mu ijuru izi ko atacyaha jewe nakoze. Gusa nzoba ndabindabira umwana neza. Sha nukuri ntabwo nakora. Jewe nanjye ndazi Imana irambona irakubona ko atacyaha nakoze. Imana izondenganura igihe nicyagira, kubera byose bira ku mwanya w'Imana. Nizere ko mwahejeje. N'inyuma ya Mwahejeje ndibaza. ntituraheza. Ngira ku mwanya, ngira ku mwanya. Ngira ku mwanya. Kibazo. Ntituraheza. Ndabigusabye siko njyewe ndagukunda, please umva izo ndakubwira, basi umva ndakubwira, please. Ndio maana niko hapa my boss, the first plan ambayo mimi naona tutaweza kwa mapema. Sawa, nyaruka nyaruka, ndagukeneye icyo tuvugana. Hasi yes, amaboko juu, ningoka basore. Yes, mon colonel. Kora kazi kawe. Urazi mu buzima ikintu cyose utacyitwayemo neza cama kigira ingaruka mbi. David tugira accident. Shoma. Ewe Daniwe nukusigaye umwayeho mana we. Dani wowe usigaye umenga uri umusazi Dani kubera agasho Dani urambabaje mwene wanjye we. Yuko mfise byinshi nshaka kugukorera mugabo bitaratora inzira nziza, ariko ntegerezwa kubikora kandi urazi madamu yagiye ku masengesho. Ah, madamu yagiye ku masengesho, numva turafise umwanya wo kuyaga neza. Ni sawa? Ego. Famba ni hari? Byukuri? Naho hari famba? Oya reka. Reka kumenda sha. Ugomba nkubitwe famba si hari? Nawe hari yagiye mu mirimo. Ah, niwumva none. Oya nana kimwe Natasha guma hamwe je unyegere nije muhungu w'ibinwa wumva umuhungu aruta abahungu bose ubona nk'iryambwa. Natasha kwanza rindira kwanza. Uripima ibiro wewe? Eh? Natasha uripima ibiro? Natasha yego ndakisura rimereye. Ego Natasha umviriza numva ubwoba ni jewe binwa numva ubwoba wisanzure numva ubwoba ni jewe binwa wumvise binwa ni jewe nyene rero numva ubwoba umviriza rero Natasha nakubwira Natasha jewe nararavye sanga ufise ubuzima nk'ubw'igikere gicara kirataragurika ufise ubuzima bubi ufise ubuzima umenga ubayeho nabi ufise ubuzima ubayeho nk'imbwa uri umukobwa mwiza vraiment umukobwa afise ingidi nk'iyi vraiment. Umviriza rero Natasha, umviriza Natasha ndakubwire. Natasha, umviriza ndakubwire. Ndagomba kuguha ubuzima ijya mbwira ngaha y'ubwanwa nk'agasuguru nk'uko abyivugira ataguhaye. Ndaguha ubuzima butandukanye n'ubuzima bwose umaze kubona. Ni jewe binwa wumva bavuga agacimbiri kose. Ni jewe binwa na Natasha uyumva amahoro. Cyambere rero ndudurire ku ijambo nk'umugabo. Urabyumva? Cyambere kiraha ndagomba ndakugurira imodoka ucuva muri aka kazu. Urabyumva? Sibyo? Urabyumva? Ucuva muri aka kazu ndakubakira inzu ushatse atasiyo kubana na rujya rugabo kandi rujya rugabo rw'ubwanwa agasugura ubwo ni famba ugasi umugabo ijya n'imbwa raba yaraguteye inda nijoro aragutukatuka yaraguteye inda sinzi ingene bivuga. Umviriza rero Natasha ingene kimeze uko ndagomba guha ubuzima ndakumere neza ucuza wibera umugore wanje iyo nda nivuka ubwo rwana bibaye ngombwa tuzorunigira mwiwe serufe nta na kimwe ubwo ayo si amaraso yanjye tuzokinigira mwiwe segife nta na kimwe. Hama rero twibereho ubuzima bwiza urekane n'iyi mboregwa irufa nk'iyi umudemu nkawe. Aho rero waje ngaha anye uza gutuka umugabo wanje utsi nimbwa. Natasha. Hora kwanza. Natasha sinamututse umviriza sinamututse amfata nabi nimba tutarimbura tuzokwimbura kuko ubu nibwo buzima tubayemo uri kuranyumva tuzotunga twebwe. Natasha ukwiye kugendera mu ndege we wa mwana we anye nukuza kundondera wowe ikintu ujyanye n'umugabo wanje afata ikintu ngomba kuwa Natasha wowe icyambere utandukanye n'abandi bakobwa ujya mu ngarigara kwicira ubuzima wadufise amatayi ubusigaye ufise akabiri nk'akasumbagiye turabyumva ariko Natasha urabizi umukobwa bita umuririmbyi w'umusani bita Natasha aratagase neza kubera iki aronka ubuzima bwiza. Ico nokubwira mure kujya nujya anye nanje ni jewe nanje nzotunga nk'ujya uzotunga uzotunga uri kumwe n'iyimbwa umuntu agenda kuvitura amawese ndibaza ngo murafite imirima ya hehe turayifise izobamarira iki izotumarira iki Natasha umviriza ndagomba basi henda kwereke genda uciyumvire ko utitere ko neza ucyumvire bibe ngombwa umugabo wanje nje kuri wewe bibe ngombwa umviriza bibe ngombwa ufate n'izimbe bamubana uzigishe inama n'izimbe bamubana mugire inama komite mukiganire neza nta kibazo. Kwanza uri kuraza kunyicisha amajambo reka ndakureka Natasha. Nubwa mbere naniwe mu buzima vraiment jewe oya ico ako gasusuregerezwa karonka famba kuva kera nta mwana yigeze njyana kuva kera je najyaga abakobwa gusa gute runga umukobwa nk'uyu atagase Natasha. Niriwe neza. Nubwo ndashima nawe gute? Tumeze bien. Uretse uburuhe bw'akazi gusa. Ndabona biri neza naje. Nta kibazo chérie. Uzi ko yani umugabo iyo avuye ku kazi usanga yarushe, usanga mwakoze ibikorwa byinshi cyane bikakuruhisha. Ariko ndazakurabira mu mwanya. Nawe ntubizi. Ndabizi. Ndazi Niyo mpamvu umwanya nakubwiye ati ndabira neza. Umwanya ndakujyana muri douche. Muri douche. Ndakoze ewana, nawe urabyumva, sibyo? None Ego. ariko ntibaze akazi kagenze neza? Akazi kagenze neza cyane kandi cyane, vraiment nakoze amaraporo yose natanze. Yego. Aho ni byiza. Hama ma chérie, Sawa. ariko nshaka ko tuvugana. Urazi ko ndagukunda cyane. Nanjye ndagukunda. Icyo nicyo cya mbere, urabizi. Urabizi. Yego. Niba nshaka ko tuvugana ko ikintu cyerekeye uno mwene wanyu ari ngaha, sibyo? Kumenya ucukanguka ntabwo ari ikintu kibi, oya, ntabwo ari ikintu kibi gusa. Ni byiza ko nyine ko tukiyaga ko naricaye hasi ndabyumva, ndavuga ati ifo ko umuntu abikora uko urumva. Ariko ndiyumvira bivanye n'ukuntu kujya kuntu twamutoye, turamuzana ngaha, aha turamubwira ati niwisanzure ubane natwe mwamushikanje mwene wanyu, urumva. Naho rero nariyumva ndavuga ati none kwikorwa byo mu rugo ari byinshi, burya ntazo bava yiyumvira yuko turiko turamufasha kugira ngo atubere umukozi turi mu yahe. Ndavuga ati rero kugira ngo umva, iyo wiyemeje gufasha umuntu uramufasha nyine, uravyumva. Cyo avuga ati rero reka nzokivugane ko na madamu, urumva, hama twumve ingene twokwiyaranda tukarondera umukozi kugira ngo basi nivyarashika ukavuga ati ndagiye ku kazi, ndashaka umutwirirwana umutware mwibana, mugabo twifite kuba ko yoguma ari baja mu gikoni, aja ku isoko, déjà ibintu mwene ivyo. Sa nyene ko turondera umukozi kugira ngo ka gatima ko kwiyumvira ko tuba twaramuzanye ngaha kugira ngo dukore ibikorwa byose byo mu rugo, muri make basi tumufate nk'umukozi kamuvemo, numva yifate nka mwene wanyu, yifate nka mushikanje. Muri make nivyo nashaka ko tuyagafashe. Noneho ko nahora ndakubarira ati tuzane umukozi, hama ntushake umukozi ngaha muhira, bigenze gute kugira wiyumvire umukozi kumuzana ngaha muhira? Oya, gusa bimwe nyine ariko ndakubwira ntibisaba yuko maza kwanza kuvugisha inama. We urazi ko ntashobora kwigira inama jenyine, hajya avuga ko ngo umuntu umwe wifasha gusara. Numva bavuze ati kambare kwa mvuganye na madamu numve nawe icyo abivugako. Sawa, none zoba ari impuhwe z'urya mwene wacu ugomba umugirire, yaho yoba ariko adufasha udukorwa two ngaha muhira. Ega naje mpora ndamufasha duke duke, simbona igituma wazana umukozi ngaha muhira. None icyo wese nabikubwiye. By'ibyo ndabyumva, ariko ntibyari bikenewe ko umukozi yoza muri iyi minsi. None ntibikenewe gute? Ntibikenewe vraiment. Gute? Je shaka gusigura ntibikenewe gute? Kuko nta kazi kenshi gahari ngaha muhira, twahora dufashanya kandi neza, ntabwo aruha. Wewe ibyo ndiko ndanga wowe namaze kubikubwira, nanse yuko azohava yiyumvira yuko twamuzanye ngaha kugira ngo atubere umukozi. Ibyo none ntivyumvikana, ntivyumvikana. Kandi rero umviriza ndakubwire ikindi kintu wanashima ruke no kumenya, sibyo? Amafaranga azohemba uwo mukozi nayo iwanje, sayi wawe, sibyo? Inzu azobamwo nje nayubakiye, si wowe wayinyubakiye. Buri kimwe cyose ngaha azokonsoma ni nje nzoba kizoba kiva mu mufuko w'iwanje. None ingorane ngaho ziri hehe kutumva wowe? None chéri, ko naba nakubwiye ati uzana umukozi ngaho ukavyanka, bigenze gute kugira uvyiyumvira? Ndakubwira ikintu kimwe kandi unyumvirize gwero uno munsi: muri runo rugo rw'iwanje ni jewe mfata ingingo, si wowe mfatira ingingo, sivyo? Nimba wageze kubimbwira nkavyanga, ubu rero namaze kubona ko bikenewe, uravyumva? Sawa, nta kibazo. Nzeye ko ngaho wanyumvise, kandi aho nta umva nta A, nta B, nta na C. Nakubwiye nuko nyene rondera umukozi aze ngahama, ibindi byose jewe nzovyimenyera ntaco. Uraza ndakubwiye ati genda genda wembe umukozi. Gore wowe ntiwumva. Sawa, mwibarize. Mbaza ndimba. Hama ku kazi ukora ngaha muhira ko bakakuvuna, byoba bimeze gute? Oya, nukuri akazi kandi uhora umfasha mva ko mvuna. Oya, akazi ko ngakora ntikavuna, ahubwo ni mugake. Ariko nibaze ko ata kazi gahari vraiment, ko ibyaye twaraganiriye n'umugabo wanjye mbere, nta bakozi yahora akunda kuba yozana ngaha muhira, ariko nkaza numva mbwira ngo ashaka kuzana umukozi ngaha. Uba waramubwiye ko ukora akazi kenshi ngaha muhira, canke uba waridoze akumva yuko wowe ukora akazi kenshi ngaha? Oya kweri, je ntaco namubwiye. Erega dada, je umugabo wawe sinomwubahuka. Ntuzi ko nico nyene ndagisaba wewe. Je nukuri sinomubahuka basi, oya kabisa. Sawa, ko atabyo wamubwiye, ndazi ko utokubakwa kunabimubarira kandi ngo umubaze n'ikintu na kimwe. Ntacyo, reka nanjye nzovugana nawe nk'umugore mu rugo, hama tubivugane, ndamubaze n'icyatumye agomba kuzana umukozi muhira atahora ashaka umukozi wo mu nzu. Yego, uramubaza kweri dada. Ahubwo reka ngende ndabisafuriya ntibitsikire. Sawa, we ntugende, tuzabivugana hanyuma nawe. Iyo rofa ngaho itenagure rujya rutwe yicaye ngo rindenda inze kuyirondera ngo agende ise wiwe, nzokwama ndonka 100, ndonka 200, nkagura agatumura, nkagura n'ivyema, nkagenda kwinyegeza nkarya, kuko twavukanye, twahuye twese dukuze, mfise ubwanwa, afise uburebure n'ubugufi, kandi ijya nda sinayiwanje je sizokomera inda ziriya ndezone ze kurondera amahanga yuko ndonka ubudesa ngo tubugabure 100, nanje 100. Urinde wewe nazo ariko nubu nabi. Ngo ndakubwiye. Ndekura kuko ni umugabo wanje wewe. Rega none ari umugabo wawe, ni umugabo wawe, ntugire ikibazo. Ingo ndakubwire, ahantu umwana uheza kubona kuganira hajya buri muntu wese aza akatubona, bakadutera ibyondo, bakadutera ama. Umviriza rero Natasha, urazi yuko ryari naje urigirisha utuntu twatari, urigarisha, urikubitisha hirya, ugira ibintu nk'ivyabo mu muji, kandi uri uwa ruguru, waramaze gushika ruguru, urabyumva? Ikintu cya mbere nagomba kukubwira mukobwa, sivyo? Narenda kurotera neza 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 neza, narenda rota je natwe turiko tugira mariage.